Абон ӕгас бӕстӕйы бӕрӕг кӕнынц тӕрхондоны пъырыстыфы бон. Ацы дӕсныйады кусын ӕнцон нӕу. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ удыхъӕдӕй тыхджын уай. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы хъайтар Цӕрикъаты Маринӕ тӕрхондоны пъырыстыфӕй кусы ныр 18 азы дӕргъы. Ӕвзӕрст дӕсныйадыл фӕсмон иу бон дӕр нӕ кодта. Бӕлвырддӕр ме мкусджытӕ радзурдзысты. Кругом. Афтӕ инструктажӕй райдайы объекты сменӕйы хистӕр Цӕрикъаты Маринӕйы кусгӕ бон. Бӕрӕг кӕны, йӕ дӕлбар чи ис, уыдонӕн сӕ бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ, сӕрмагонд фӕрӕзтӕ ӕмӕ хӕцӕнгарз цы уавӕры сты, уый. Ахсджиаг у алы лыстӕгдзинад дӕр. Тӕрхондоны ӕмбырды размӕ дӕр уӕдӕ йӕ архайджыты басгӕрст ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Уый ӕдасдзинады домӕнтӕм гӕсгӕ, Маринӕйыл стыр бӕрнондзинад ис. Уавӕрмӕ ӕнӕрлӕугӕ цӕстдард, уыимӕ алы уавӕрмӕ дӕр цӕттӕ. Кусти медӕги ма сӕйрагдӕр ихӕстӕй сӕ еу ӕй багъӕуай кӕнун куд тӕрхонгӕнӕг адӕми, уотӕ прокуратури косгути дӕр, адвокаттӕ дӕр, удта иннӕ адӕм ка рбацӕуй тӕрхондонмӕ, уони дӕр. Уомӕй ӕной ма ӕмбӕлохӕни хӕстӕ ӕвӕрд ес кусти медӕги ма гъӕуама кӕстӕр приставтӕн сӕ кусти медӕги аразон, кӕсонцӕ цӕмӕй сӕ кусти ихӕстӕ ӕнӕсайд кӕнонцӕ, уой туххӕй. Уголовный гъуддӕгтӕ еу бунатӕй иннемӕ бахӕссун ку фӕгъгъӕуй, уӕддӕр ечи ихӕстӕ дӕр ивӕрдӕнцӕ кӕстӕр приставтӕбӕл. Удта ма тӕрхондони сӕхе еске лӕгъуз ку фӕддаруй, хъӕлӕба ку фӕккӕнуй, уӕд уони дӕр ӕрсабур кӕнун махӕн ӕй нӕ ихӕстӕй сӕ еу. Тӕрхондоны пъырыстыфӕй Цӕрикъаты Маринӕ кусы ныр 18 азы дӕргъы. Сӕрмагонд уӕлӕдарӕс ӕмӕ пъагонтӕ дарын ӕй йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ фӕндыд. 2004 азы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты физкультурӕ ӕмӕ спорты факультет каст куы фӕци, уӕд йӕ бӕллиц йӕ къухы бафтыд. Косун ку райдтон, уӕд ма бацудтӕн ахурмӕ институт управленимӕ, ма юридический факультетмӕ, ма уой дӕр каст фӕдтӕн дзӕбӕх бӕрӕггӕнӕнти хӕццӕ. Службӕйы дарддӕр ма Цӕрикъаты Маринӕ спортӕй архайынӕн дӕр рӕстӕг ссары, къуыри дыууӕ хатты тренировкӕтӕ кӕны тиры. Фараст азы дӕргъы та ӕхсы хӕстон хӕцӕнгарзӕй. Тӕрхондоны пъырыстыфты федералон службӕйы управленийы иугонд командӕйы хыгъды алыхуызон ерыстӕй уӕлахиздзау иумӕ дыууӕ хатты не сси. Ацы азтӕ йӕ къухы бафтыд спорты дӕсныйы ном райсын. Полностью, как говорится, ну, отдается вопросам тренировки, и, допустим, на сегодняшний день она является одной из лучших стрелков республики и неоднократно занимала и призовые, и первые места на чемпионате ФССП России и в том числе и на спартакиаде «Динамо» нашей республики. Маринӕйӕн кӕд уӕгъд рӕстӕг бирӕ нӕ вӕййы, уӕддӕр рӕстӕг ссары нывкӕнынадӕн дӕр. Йӕ коллекцийы ис алыхуызон жанрты дӕсгай нывтӕ. Уымӕй уӕлдай ма рауагъта чиныг йӕ мыггаджы тыххӕй. Информаци ӕмбырд кодта цыппар азы дӕргъы. Цыппар анзей медӕги исфӕндӕ кодтон мӕ муггаг Цӕрикъатӕн генеалогон бӕласӕ искӕнунмӕ. Ечи устур куст искодтан Цӕрикъати Майрбег Темурхъани фурти хӕццӕ. Анзӕ ма ӕрдӕги размӕ ба ма кинугӕ ниффинсуни ниффинсунбӕл байархайдтан, устур куст бакодтан, берӕ рауӕнти адтан ӕрмӕг ӕмбурд кӕнуни куд нӕхе республикӕй, уотӕ Кӕсӕг-Балхъари республики дӕр, Мӕскумӕ дӕр фӕццудан архивтӕмӕ, берӕ уӕлмӕрдтӕбӕл фӕххаттан ма еутемӕй ӕрмӕг ӕмбурд кодтан ма Байархайдта кинугӕ, цӕмӕй дзӕбӕх финст рауайа. Удыхъӕдӕй тыхджын, зӕрдӕйы та хӕлар. Йӕ равзӕрст дӕсныйадыл Цӕрикъаты Маринӕ никуы фӕфӕсмон кодта. Мидслужбӕйы лейтенанты хъуыдымӕ гӕсгӕ йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд чи у ӕмӕ йӕ кусджытимӕ хӕларӕй чи цӕры, уый цыфӕнды куыстгӕнгӕйӕ дӕр амондджын уыдзӕн. Гӕззаты Зӕринӕ, Дзӕдзойты Фатимӕ, Цъӕхилты Лидия, Хъӕбӕлоты Дианӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ.